Grazie a tutti E insomma io posso nettare tutto lo sporco anche quando è caligo Però non è che posso tirare aperture Quindi se ti fai sbrodigliati sulle braghe e te li tieni ti dicono se poi E a quel punto ti dico subito che è meglio che prendi e vai in osmicchia perché sono robe di chiodi Coccolino, per nettare le macchie facili, quelle difficili non se poi Che peccato Elettricisti Muradori e operai E anche i dottori Tutti ben preparai Se il cliente chiede una risposta Questa è il vol Quella risposta Sempre se non se poi Ambrogio? E che balle? Mi porteresti da Peppi schiavo? Ma signora dopo che viene il culo Ma Ambrogio che ti chiedo ma come mai mi te lo ha assunto Che qualsiasi roba che ti domando Dite mi rispondi non se poi Bella domanda Ambrogio che te fa tanto il mona Ti vuoi vedere che te te non manda la parziale come prima? Ah signora, la mangi i cioccolatini qua e la finissi da rompere i coglioni che mi LO DEGUIDAR Mmhh Grado Volevo dirti che.. te sono l'intenzione MhH Devi capire. Ne serve... delle garanzie Se lì che avevo, non sarei venuto qua Ho capito, però non si può, veramente, non si può Buon la parli lei col capomurador Vecca via il volo Signor Coutugno, non se ne apprenda Tutti a dir non se vuoi, non se vuoi, non se vuoi Se un muretto te vuoi Non se vuoi, non se vuoi, una tenda per il sol Non se vuoi, non se vuoi, da geneticamente portare a rispondere come un petto Non se vuoi, non se vuoi, se con ferie del cior Non se vuoi, non se vuoi, la me passa il dottor E se fia, se in Perù E mi credo che non ho che, va per 90 lavorante più L'utente dell'hai chiamato è al momento in stramoranza Ciao, guarda la mia nuova bambola che si impara a parlare Guarda cosa dice Cos'è che ha, manima il culo Posso essere la tua mamma? Ma non so, ma non se vuoi, sono del plastica azzurra Ti sembra bellissimo Non sta toccare perché mi fa nervoso, te l'ho dito Ma se vuoi mettere le mani in te il culo Una buona volta la si va in base Sì, metti nel dito in te loccio adesso Ah, sì, ah, che cazzo Ma basta Mamma mia beata c'è, Chiara Ti servi una porta Non tenimo No sé Te voli scuri Esisti solo Rolè Se te nassi qua No mamma né Papà La prima parola Che te dissi sarà No sé poi No sé poi Una lampada blu Nulla sé Noi fa più La maniglia di otton No sé poi Zoomerdon Vuole il diere che avevimo Forse ne torna Ma forse anche no No sé poi No sé poi È il bidet che te vuoi No lo go No sé poi Tira quel muro Zò No sé poi No sé poi Sì, ma almeno finimè il soffitto Che piove il soggiorno Però Ne dico miglia di giorno Non mi fila mai un Probabilmente se perché lavoro in comune No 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 sé poi No sé che ho mai visto Che in tedesia va bene Mi arrivano mille carte Dei timbrarle mi go Ma con soltanto un timbro Con la scaretta No sé poi Gli altri luoghi scopo Non è sempre ilusè I chiedi sempre Bori Solo Bori È il comune Ciaveve Sono in pausa Vado a ciorme il caffè No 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 sé poi Quattro in este No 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 sé poi Quattro in este In comune Ciaveve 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 Ciaveve